resonancia tan bonita que temos natural. Go! Que bonito, isto é Xa Chegou. Gracias.
non c'è cosa cortine, così che non voglio la fare. Sempre vedere. Sì, così.
Agora sí, imos co último tema desta tarde noite. Gracias, de verdade, gracias. Gracias por ter enchido deste xeito tan tímido, non? Así, na zona de atrás. Nada vou dicir que nos fomos os primeiros que estamos aí na zona de atrás, porque somos uns vergoñentos. Pero gracias, gracias por ter estado aquí, por teros achegado e por estar con nos celebrando esta particular victoria da música. máis baixa, bella, bella, gozadevos.